Özür dilerim. Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. 34 yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma. Ya ben... Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Çek. Boş bir sokakta evet, ben bugün de yalnızım. Yaşadıklarımı ben bugün sayfaya yazdım. Baktım şöyle bir çevreme, dostlarım da kalmamış. Kolpa olmuş dostlarım ve alayı da yalanmış. Merak etmeyin, ayıktım ben, ayıktım her şeyi. Dostluğu da gördüm ben, o yalan kardeşliği. Yalan olmuş sevgiler ve şerefsizce satıldı. Karanlık bir sokakta umutlarım asıldı. Çoğu kardeşlik yalan, bunu siz iyi bilin. Benden size bir tavsiye, kimseye güvenmeyin. Sözlerime dikkat edin, yeterince yaşadım. Tertemiz bu gençliğimi sokaklarda harcadım. Gün yüzü görmedim sanki, hep etrafım karanlık. Kimseye inanamam, sevgileri satılık. İstemiyorum artık kimse sevmesin beni. Sevilmek istedim ama hepsi de şerefsizdi. Bu şehirden nefret ettim, bir de bu insanlardan. Bıktım, usandım artık söylenen yalanlardan. Galiba adam gibi sevmek size zor geliyor. Takmayın, devam edin, insanlığınız batıyor. Size insan desem ama hata yapmış olurum. Bir gün uzaklarda ben de mutluluğu bulurum. Biz adam gibi sevdik, yaptığınız şerefsizlik. Birçok insana seslendim, haklısınız sikmedik. Aşk denilen o illet kaç atakta basıldı. Mutluluğu sormayın, en başından masaldı. Bu çocuk nedeni belirsiz bir yola kapıldı. Şerefsizin biri benim, bu kalbimi yıprattı. Aşk denilen o illet kaç atakta basıldı. Mutluluğu sormayın, en başından masaldı. Bu çocuk nedeni belirsiz bir yola kapıldı. Şerefsizin biri benim, bu kalbimi yıprattı. Esintice geçse, burası Dersim. Sene 2017. Karanlık Duygular Records.